croeso yn ôl i fidio eich gan fi, Peter Sialens. Dwi ddim wedi meddwl am neu fideo yma, ond nes i, oherwydd, o'n i eisiau gwneud fideo yma, ond nes i'n meddwl amdano fo, do, ond ti'n deall. O'n i'n meddwl neb i helpu fi neu hwn, make a blindfold challenge dyn yma, a dwi'n mynd i wneud blindfold al. Dwi'n mynd i blindfold efo hyn, a dwi'n mynd i helpu, mae mam angen dod i helpu fi, ond dwi'n meddwl neb arall. A mi'n dod, diolch i gafel, a mi'n dod, helo. Ti'n iawn? Helo. Ti'n iawn, mam? Diolch. Ti'n mynd i bod yn fideos fi allan, o'n meddwl. Na do. Ti'n excited? Do. Ti'n gwybod yn ei wneud heddiw? Gweld fy lli ti allan. Blind make-up challenge. Be sy'n digwydd? Dwi- Ti'n exponio i pawb? Dwi am roed y mogwyd melech chdi, a ti am y make-up arno fi, ond ddech chi ddim yn gallu gweld fi. Oce. Felly dim rhoi hwnna arno chdi, wedyn ei handio beth ti angen, Ie. a gael i weld faint o dda ti yn gwneud colur mam. Oce. Wedyn, colur spar ydi hwn, so Iawn. mae'n oce. Ti'n barod? Os chi so pwy sy'n ennill, deud tîm mam, neu tîm Peter Sialens, neu tîm Can, os chi so. Reit, ti'n barod? Diolch. Ti'n gweld? Na. Ti'n gweld? Na. Reit, beth ti eisiau ddechrau? Wbath. Ti eisiau gwneud eyeshadow? Oce. Mae eyeshadow yn mynd ar top i gadael fi fyna, iawn? Oce. Felly, mae dy frosh di fan hyn, Bach o... mae dy balat di fan hyn. Dwi'n bydd y balat o make-up fi. Iawn. Oll, fi'n pwyslein. Da iawn, nes ti cael eich iawn. Gobeithio eisiau gwneud fi ddall. Ti'n cael fi lliw ar un ochr, ta ti'n cael lliw fi gwahanol, ti'n meddwl? Dwi'n yn gwybod. Meddwl dwi wedi gwybod. Ti'n meddwl hefyd gan? Na. Ti'n meddwl ti'n gael eyeshadow? Dwi'n yn gwybod. Ydy adael hwnna. Be ti'n meddwl eisiau nesaf? Ti eisiau eyeliner? Mae eyeliner yn mynd. Mae eyeliner yn mynd ar top i gadael chdi. Ti'n gael ein ddyn am mam yn gael? Neu mae hwn fatha mascara, iawn, ond fatha beiro. Iawn. Felly ti'n gafel o fan hon, Ie. ti'n fawr gweld na gwaith? No, do. Ti'n dwan o'n... No. A ti'n gafel o hwnna, wedyn mae'n fatha ink, dio. A ti'n rhaid o ar top i gadael fi, iawn? Iawn, dwi'n meddwl chynnu lle yn allan. Ie, ti'n gweld mae mam yn cael flick ar ochr? Yn meddwl eyebrows. Eyelashes. Oce. Ar ben yr eyelashes, mae'n llinell, a dyna flick, does? O, ia. Go. Mae yna. Mhm. Diolch yn iawn. Iawn? Hynny'n anodd. Oce. Da iawn. Waw, wedi dod i sglyfaethus. O, na. So, beth am mascara nesa? Mascara. Mascara sy'n dod o eyelashes di. Eyelashes. Eyelashes, sef... eyebrows di hynna. Eyelashes ys dycych gadach di. Mae yna ddau mascara gyda ddewis per un. Dwi'n meddwl hwnna'n sgweithio gorau. Felly, ti eisiau ysgrifio hwn? Waterproof. Oh, no. Beth off. Reit, na chdi, fi wisgo fath bod dechrau. Ti'n pwlio top allan, wedyn fatha brush bach yn efo does. Mae yna. Na, oce. Eyelashes ys dycych gadau i chdi. Wyn, fe di hwnna? Oh my gosh. Dim beth, hal i fynd. Ti'n mor ofyn. Diolch am hynna. A be dwi gael i orff... O, na, mae'n ddau beth arall, actually. Ti eisiau bach o... Beth sgyn ni yma? Highlighter, neu bronzer? Powdwr i roed ar y cheeks, fatha blush bach. Oce. Mae'n y frwsh di fanna. Mae'n y highlighter di fanna. A bocha. Define the cheeks.
Oh no. Ie. A i orffan, Lipstick. lipstick. Mae gen i 4 lipstick. Fan yma fan. Ie, ti'n gwybod yna. Mae 4 lipstick yma, dwi am mixio nhw fyny. Ti'n gweld? Na gwrdd, so lle dewis un. Dim coch. A. Ti'n dewis yn coch? Ie. Mae gen i 2 goch ta. Dwi'n gwybod pa oes gwybod. Mae gen i fi essence neu number 7. Reit, gael, dewis yna hynna. A ti'n gwybod sti agor hwnna? Ie, chod dwi di... Ti'n rhywun blaen? Ti'n dweud ar tafod dwi? Ti'n siarad ar tafod hefyd? O, nes i rhaid o'r tafod chdi. O, ti. Reit, wyt ti wedi gorffen hwnna? Ti eisiau gweld beth ti'n gwneud? No. Gai weld? Na. Ydy hwn dal eich codio? Yndi. Oh my gosh. Sut job ti'n gweld ti'n gwneud? Drwg. Gai neud trwy'n eich di wan? Gwan. Dim mol gael hynna. Mae gen ti lipstick ar y ben beth bynnag. So waith fi'n neud dim. Cyn eich di siarad. Oes? Gai neud i chdi? Okay. Reit, ti eisiau blaen ffwldio fi? Reit, na ddeitha chdi, mae hwnna yn mynd efo hwnna. Mae hwnna'n mynd gynta. Dwi ddim yn gwneud top job da, hyml. Make-up artist of the future, Mackenzie? No. Na, ond yn blindfolded on. Reit, ta-ta. Ti'n mynd i hynna. Sgynnu beth rhaid yn eich gadael? O, waw. Ti'n mynd job drwg? Ydych chi'n fel dwi'n edrych pan dwi'n dallan y sadwn? Reit? Mae ddim fel yna. Reit. Be dwi'n mynd gynta? Eyeshadow, ie? Dwi'n ei gael. Dweud o hwnna. Iawn, gael llago fo. Iawn. Pos. Iawn. A llago. Iawn. Ti'n barod? Gyw ti. Ti'n gadw i hwnna a ydych chi'n pwgio fo? Gael i weld beth y dda, di mam yn y make-up, ga iawn. Heb Di make-up fi yn edrych fel hen bob dydd wedi bod allan? Na. Na. Na, chwydd, o'n i'n blindfolded yna. Hwna... Dim yn bwy fel ydy. Reit. Just dicio fo fyny trwyn fi de. A, lliw neis nhw chi. Beth sy'n nesa? Eyeliner, yr un bach di. Reit, neis i eich gada chdi na aros di cael fan ac e. Cos da ni'n misio bwy bach di we. Am yna'n oech. Siarad yn iwsio chyr rawn gyda pal. Gyw ti. Am dwi'n mynd fin? Cos dwi'n ei gweld. Dyna ni. Beth sy'n nesa? Mascara neu highlighter mae fyny chdi? Be dwi'n afel yn? Dwi ddim yn gwybod. Ti'n mynd gofyd i hyn? Mae'n ti'n fath o mascara. Gyw ti. Ti'n bach. Sgan y cans fi llawer eyebrows. A beth sy'n nesa highlighter? Y brush mae hwnna a tha. Pos a thing. Mae hwn fel arfer yn colli lot o'r product. Ti'n edrych ymlaen gweld hyn? Na, mynd fyny trwyn fi. I orffan. Lipstick. Lipstick. A llaw. Mae rhywbeth newydd islandio'r llaw fi. Na, illi Ti'n nhw. gwisio lliwiau gyd? O, ie. Dim just coch. Mae'n un. Ti'n licio lipstick coch rhywbeth? Gad fi just ystyn. Mae Kenzie di mynd i fo. Dim yn gweld. Hello. Hi, I'm back. Right. Na. Kenzie, mascara dwi'n hwnna. Na, oce. Hynna di. Mascara dwi'n hwnna. Mascara di hwn? Na, oce. Beth na dyna? Coch di hwn, dwi'n chdi fo. Dwi'n gwybod y product fi. Deud e am paid ag a geg.
Se? O'n i fel cold lip fa. Cold lips, sorry. Ceg. Gweld, dim trio fatha sbio at sbeciad troched, diolch yn gweithio. Reit. Gawel chdi cyn chdi weld y hyn. O, ti ddel. Ti edrych fel rhyw dywysoges. Princess Kenzie. Pwy sydd ennill? Deud yn y comments. Team mam, team pen. Ba sydd ydych chi? Ti'n nga neud mwy. Ti'n neud digon ond dwi'n wipes. Cyn ddim steinio mewn waterproof go ia. Nwad? Dwi'n mynd i ysgol fel os da. Felly mynd i adio beth bach i chdi. Adio beth bach i fi. Ti'n llawer gwell neud y heb blindfold. Hwna nes i iwsio? Hwn. O ia. Excel. Reit, mae'n diol dy fyny eto. Na, dwi'n gwybod, ti'n mynd i goffan. Dwi'n mynd i neud, da neud i chywyn i o hwn. Dy hynna wy'n present dolyg yna. Ti'n gwybod sut ti'n iwsio? O hwn yn mynd eto. Ben i gan. Gwydra. Ti'n cael hwyl ar enod? Dwi'n mynd i trio neud chdi beautiful. Trio neu beautiful. Dwi'n meddwl eich bod chdi'n clwydda wan, bod chdi'n ei fydd y clown. Na, dwi'n trio trwsio chdi. Ia, hwn, di angen. Dwi'n trio trwsio chdi. Hwn di dweithio hwnna. Oce, be nes i wisio hwnna fe? No dim. Reit. Not for the camera. Ta-mam! Ffiglis fan hyn. Os chi'n hoffi'r fideo yma, subscreibiwch i fi, Peter yn Cans. Os chi'n hoffi'r fideo yma, bodiau fynnu. A dweud yn comments below pwy nath ennill a pa challenges ach ydych chi'n eisiau gwneud. Ta-ta, gan y fi. A fi! Ta-ta!